Bonjour tout le monde, je suis très heureuse de vous retrouver sur ma chaîne. Petit scarabée doré, c'est Héloïse. Et je vais vous présenter une toute nouvelle vidéo qui va un petit peu changer des trois premières. Voilà, aujourd'hui ça va être un vlog nature. Donc j'ai pris la caméra, on est sorti se promener avec ma fille. Voilà, une petite quinzaine de minutes de chez moi et vous allez voir ce lieu est vraiment super joli, surtout en cette période. Surtout en cette période. Voilà, fin de printemps où il y a encore un petit peu d'eau, vous allez voir, les images vont parler d'elles-mêmes. Et puis ce matin, j'ai fait une petite recette de rose des sables, toute simple, voilà, que je vais aussi vous partager. Donc je vous laisse visionner les images et puis j'espère qu'elles vous plairont. Alors pour réaliser la recette des roses des sables, moi j'utilise juste deux ingrédients. Donc les pétales de maïs, moi je les prends nature. Voilà, vous pouvez les prendre sucrés selon vos préférences. Et pour la recette, j'ai mis 100 grammes. Ensuite, bien sûr, il vous faudra du chocolat. Donc pour ma part, je l'ai fait normalement au chocolat noir. Voilà, tablette de chocolat dessert, toute simple. Mais là, j'avais plus assez de chocolat dessert, donc j'ai mis 90 grammes de chocolat au lait et j'ai mis 100 grammes de chocolat dessert. Voilà. Mais normalement, pour la recette, c'est 190 grammes de chocolat. Je mets mon chocolat au bain-marie. Voilà, jusqu'à ce qu'il fonde complètement. Voilà, ensuite, une fois que le chocolat est complètement fondu, je l'incorpore directement au pétale de maïs, jusqu'à ce que le chocolat ait vraiment pénétré de partout, qu'il y ait vraiment du chocolat sur toutes les pétales de maïs. Des fois c'est un petit peu long, mais, mais on y arrive toujours. Donc après avoir bien incorporé le chocolat aux pétales de maïs, on prend un papier sulfurisé et puis on vient faire des petits tas. Voilà, on essaye que les petits tas en fait se tiennent bien, voilà, qu'il n'y ait pas trop d'espace en fait. Voilà, pour que une fois pour les faire sécher en fait, que ça tienne bien, que le chocolat tienne bien les pétales entre elles. Voilà. Et puis on continue jusqu'à ce qu'on n'ait plus de pétales de maïs. Voilà, après avoir fini toutes les roses des sables, eh bien on va le mettre sur une plaque qui va au four. Et en fait, on va l'enfourner au frigo durant 1 heure. Voilà, 1 heure, c'est largement suffisant et vous verrez, les pétales se tiennent très bien. Et voilà, après à peu près 1 heure de séchage, et ben voilà, ils sont prêts à être mis en boîte. Et voilà, ils sont prêts à être dégustés. Comme vous pouvez le constater, du coup, il n'y a que deux ingrédients, du chocolat et des pétales de maïs. Franchement, super simple et ça plaît à tout le monde.
Voilà, donc je me suis changée. Là, on est l'après-midi. Donc j'ai fait des roses de sable ce matin. On les a mangées à midi, en dessert. Je vous ai pas filmé, mais voilà, c'était super bonne. Donc là, petite balade parce qu'il fait super beau. Il fait vraiment très très beau, donc on va partir en balade avec ma fille. Mon mari reste travailler au jardin. Mon fils veut pas venir, donc on sera toutes les deux. On sera toutes les deux et je vais vous emmener dans un endroit qui est vraiment super joli. Et on a de la chance parce qu'il a plu récemment, donc il y aura de l'eau. Il y aura de l'eau et c'est vraiment un endroit magique, quoi. Mais voilà, c'est quelques moments dans l'année, sinon le ruisseau est à sec. Donc je vous emmène avec nous. Un plant de lavande, je sais pas si c'est du lavande ou du lavande, hein, je ne sais pas. Voilà, en pleine nature, qui a poussé tout seul. Regardez-moi cet énorme plant de sarriette. Il est juste énormissime. Celui-là, je crois qu'il est encore plus gros que celui qu'on a vu il n'y a pas très longtemps. Regardez-moi ça. Énorme plant de sarriette. Et après la sarriette, voici le thym. Regardez comme il est tout en fleurs. Il est magnifique. Tout en fleurs. Là c'est pareil, il y en a un pacos, hein.
Et voilà, on rentre tout juste de la balade. Et franchement, c'était un superbe après-midi. On a marché dans l'eau, ça faisait trop du bien quoi. Première journée où il fait vraiment vraiment bon. Donc c'était vraiment super agréable. J'espère que vous allez bien profiter des images. Et on s'est vraiment régalé. Petite cueillette de thym que j'ai lavé et que je vais faire sécher. Je pense que j'en aurai à peu près pour la saison. Voilà, le blog touche à sa fin. Et juste avant de vous laisser, je voulais vous présenter mon chat, Mystique. Voilà, c'est mon bébé d'amour. Il est trop beau ce chat, regardez. Il est vraiment trop beau. Voilà, bon, en tout cas, j'espère que le vlog vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker et puis abonnez-vous à ma chaîne. Je vous remercie, puis je vous dis à très vite.